Jotono phone kaham tabukai ang kahit jaga thana ni nai tongo soitro mas ba soitro mas ni dogano malti senyar gana aboni bagai tabuk dogan ni mal na hana ni bagai thangai tongo tabuk ko jaga thang ang thangai sogi ka hangai phunok nai ko jaga ni maltu boi ang dogano tisa nai tongdi soya kare ani blog no tisa thang phai gina botola thana ni bagai dress kan paikha tabo khungkai jeng bortola thana nai bagai auto kajak tabo auto saka bota kok salai ta auto tong tei phano biang te jane auto tlang no tabo khungkai gono raso sok paikha nasi ko gono raso se usuk bi tabo to melani bagai jotono birengai tongo thangai nai gina te bo thangte te bo de jam bir malai no thangka hanggai se saimanai tabo kai to kaman chomoni sina hada suksak kabang borok ngai chokha tabuk hungkai sok paika hokars gana wa nasi di bireng mani oh mayo thangna mano maya made ma phirok sino saimaliya tabuk hungkai orient to phai sok paika oro melawa hapna nai ma se auto se bathagai ma tongse auto se solilia pura jam ni bagai yang go haino jotono no ang to ta thungkai dogano phai sok paika iko omorno ang nong no samani mia je samani ang dogan ni mane nya hana thango hene abo khungkai dogano phai sok paika abo khungkai subui botongo sublai ni subui no tongo ani o jaga submaro ko phunonga na ramaro ko phunongnai obo khungkai subja kisa phunokha Tini pungo sukmani hingga punok malia punokan na sukmani bo Tini pungo norok paina hingga available tongo order khaimano ani dugan hingga oboi nogor oboi nogoro phai onita telani dugan bobo hini sangka hingkai no saimana na obo hingkai joto design na tongo norok design nangka hingkai ano order ewei ani YouTube channel ni bising tinyo order ewei naimano Tini phung omo kaisa sopha omo botini sopmani no mo hingke tabok balawok jorari wi tongo ko mo hingkai puila iko obo no thepa grata obo thepai kilei subui olo yak thepa ma bo phono gana an channel no an channel jadi ba an channel no nai ini channel ya kayak terkai net sekarang kai omo hai norok nai thok jak kai sem khano order imano omo kai to order no oro lesi na ni dong khoro lesi pinai
nangka hangkai noro odari ani channel ni bising tunya odari hoinai mano comment khai di ta subscribe ro khai di